Ampun. Ampun DJ. Halo guys. Guys. Sarapan dulu guys. Ayo batur doaan, ayo orang mah batangan unggul. Saya sebenarnya bosen ya sarapan kayak gini. Saya pengennya tuh pagi-pagi tuh bubur ayam, ketupat sayur. Terus? Di Belanda kayak gini mulu. Oh. Jadi ya mau gak mau gitu kan. Ya mumpung lagi kesini aja. Nih ngasih umpan anak-anak. Gimana rasanya selai cocomalet? Mantap. Jadi si coklatnya itu ada Manis-manisnya gitu. manis udah tentu. Tapi ini ada kriuk-kriuknya kayak apa ya? Gula yang belum hancur gitu. Oh. Pas digigit tuh manisnya tuh bercampur dengan crispy gitu. Oh. Oh, Jadi mantap. recommended. Anjir. Bagaimana rasa roti? Rasanya Lembut ya? kalau pas dibakar tuh ada manis, serasa mengingatkan kepada mantan. Anjir. Bukannya pahit itu ya? Ini saya kenangannya sama mantan manis-manis mulu cuy, sorry ya. Oh, anjir. Cuman saya yang tinggalin mereka. Anjir. Mantan Anda yang mana? Eta masih payu wae eta. Anu ngamerana guys. Oh yes, operator. Rame aya nama. Jadi obat ini. Hah? Iya, panjang itu. Mahadaya, air terjun Mahadaya. Halo, gue Madun Warhol. Kita akan mengunjungi air terjun di Panas Galunggung. Yang sebelumnya kami belum pernah ke sini. Kami tidak pernah ke sini. Ini nyobain guys. Nyobain gue. Nyobain luar negeri mulu. Bosan ke Singapura mulu. Oh, air terjunnya cuma 2 meter.
Jeung lain air terjun ieu madam. Dam Ahya Wadam Karaton Sari. Itu gimana tuh? 250 meter. Hah? Dekat sebrekan we lah. Rasa? Nah, kali itu mau apa lah? Baik tuh. Lamun hayang mandi Cipanas melang geus nahur. Nahurna kompor, guys. Oh lah. Lamun air terjun hese. Ini nyari air terjunnya, guys. Betul, guys. Nyampe-nyampe. Assalamualaikum. Sekitar Saya Nusa. 1,5 jam perjalanan. Dan teman kami agak sedikit kelelahan, guys. 230 meter. Fisiknya kurang, guys. Terlalu banyak Meheler. meheler. Nah, matahari sudah terang kembali, guys. Ya, data Tandanya tadi. kita mulai bersemangat lagi. Iya. Bersinarnya matahari mengiringi semangat kami. Guys, ada kejadian aneh, guys. Di bawah. Kecil dah, Don. ACE, ACE. Don, guys. ACE ulah sok. Ulah Si sok Hayu. wacana unggul. Ulah wacana forever abi dia dipaksa. Gara-gara Madun Warhol. Jadi everyday ayo. Jadi everyday euy. Ngan hanya kalna garing di PHP. Aduh. Asri iya mah bener masih kene. Lindang. Mantap. Nah, guys. Kita 450 meter lagi, guys. Bohong. Tuh. 150. Banyak. Wah, mendekat. Pemandangan ini. Tadi nama erek meuli jas hujan itu. Padahal itu hujan. Lihat, guys, tanjakannya. Buh, Lumayan. lumayan lah. Dan si Usai mulai menggerutu. Kayak si Ajrin. Aduh, ini kasih sisikan ya. Ada ranting guys. Kasihkan lagi ada ranting. Ini bahaya loh, guys. Bahaya. Maka kita harus ke sisikan. Harus kegigirkan. Atau kegigirin. Nah, Perjalanan kami disponsori oleh Hayu. Hayu. Hayu amang-amang. Wih, ada bonus, guys. Turunan. Wah, mantap. Itu turunan. Hati-hati, guys. Oh, sorry guys. Guys. Lumayan curam guys. Oke, guys, lanjut lagi, guys. Capek, guys. Biasanya banyak ngomong. Iya, saya. Oh, mungkin ini akan jadi mandi yang menyegarkan. Insya Allah. Soalnya kita habis panas-panasan. Panas hati, panas
semuanya udah panas. Jadi kita mau kesegaran dari air terjun yang tertinggi di sini. Iya. Mantap guys. Mantap. Kawas di Nah, guys, Cinar. suara airnya guys sudah terdengar guys. Itu mah suara susukan anak. Ini tanda-tandanya kita udah deket guys. Iya betul. Nah guys. Ini saya udah curiga nih guys. Udah deket nih guys. Tadi ada yang ngajak mulu ke air terjun soalnya. Giliran diajak, dia lulah. Ari hayang mandi ku Cihanet mah. Nahur mana teko. Aduh. Ternyata Bonus. Turunan di. turunan lagi guys. Ini pada dia nih. Yo tuh. Mana anu sepit tadi. Ini bayar 15.000 per orang. Fasilitas kayak gini. Entah pan ke anu di situ. Engke meh keluar ngeum deui. Tanda-tanda guys. Sebelah mana ya belah dulu kan? Runtuh weh. Bismillahirrahmanirrahim. Belah mana ya? Mana? Tuh, ya Pak. Dia sampai guys. Ternyata udah ada orang. Apa-apaan? Ini loh guys. Air terjun Sugan teh. Sugan teh jangkung guys. Ya lumayan lah. Giruh. Iris guys. Tapi tenan naon lah. Tapi tenan naon. Dihitung jeung batuna meureun. Anu guys.